Salut Rosaire, j'ai envie de mettre un peu de vie autour de mon feu de camp. Question de divertir ma gang. As-tu des idées? Signé Maurice. Écoute Maurice, c'est le temps de sortir l'artiste en toi. Pour ma part, j'invite ma chanteuse préférée. Moi je fais quoi, je fais quoi? J'attends de devenir folle pour voir ce que tu vois. Ou encore mon humoriste préféré. Hey, la gang, par applaudissement à ceux qui ont déjà brûlé le guimauve, mais c'était pas ça le but, puis là, ils ont fait à Greg, il y a même mieux ça de même. Tu peux aussi te mettre de la musique. 100,000